Fáilte ar ais. Dornán blianta ó shoin go díreach ní bheinnse ábalta is dóigh clár ceoil, is dóigh clár ceoil traidisiúnta a chur i gcionn a chéile agus inniu tá, a bhuíochas do ghrúpaí cosúil le Barúil agus Ruth Keggin agus an stócach seo a bhfuil sibh ag éisteacht leis, Peadar Cubberley nó Peadar Mac Úb, fan go bhfeicfidh muid anois, Úbailí. Agus sé a chuireas tús leis an darna cuid den chlár. Mar sin, amhráin agus píosaí ceoil as Oileán Mhanainn, píosaí ceoil traidisiúnta as Oileán Mhanainn idir seo agus 5 a chlog. Fáilte ar ais. Sinsear iontach atá ann, Peadar s'againne, agus Amhrán na Gile Shisearach á sheinm ansin aige. Iontach deas. Idir seo is 5, mar a dúirt mé, neart píosaí ceoil as Oileán Mhanainn agus seo anois píosa eile ó Peadar Mac Úbailí. Tá súil agam go bhfuil sé liom ansin a Pheadair, rud beag níos fearr ná mar a bhí an uair dheireanach. Seo ceann beag deas, fonn traidisiúnta as Oileán Mhanainn agus é le fáil ar albam dar teideal Díolaim. É in airde ansin ar Bandcamp agus seo na caoirigh faoi shneachta. Na caoirigh faoi shneachta agus tá siad go maith, nach bhfuil? Mar a dúirt mé, blianta fada, bhuel níl sé an fhad sin ó shin, ní bheadh muid ábalta, is dóigh, clár iomlán a chur i gcionn a chéile agus gan muid ag éisteacht le duine ar bith de chuid ceoltóirí thraidisiúnta Oileán Mhanann. Bhí cúpla duine acu ann ceart go leor agus cuid mhór oibre déanta ag Peadar Cubberley a raibh muid ag éisteacht leis ansin tá tamall beag ó shin ach go leor le déanamh agus iad ag dul ó neart go neart. Tá fhios agam ansin thall in Oileán Mhanainn go bhfuil Peadar ag éisteacht linn. Peadar Cubberley. Agus sé a chum an phíosa ceoil seo, Cionn Úll, agus leoga, sé a spreag go leor de na ceoltóirí óga seo, ní amháin an ceol a fhoghlaim ach iarracht a dhéanamh teangaidh s'acu féin, Gaelic Oileán Mhanainn, a thabhairt ar ais i mbéal na ndaoine agus obair mhór á dhéanamh, mar chuala muid ansin ag Ruth Keggin agus ag go leor de na ceoltóirí óga atá ag teacht i méadaíochta. Is mar a dúirt mé, tá mé cinnte go mbeidh Peadar iontach bródúil anois agus é ag éisteacht ansin in Oileán Mhanainn. Ní amháin go bhfuil sé ag éisteacht le barúil grúpa ceoil a spreag sé, ach seo fonn dá chuid féin a thóg siadsin agus dar ndóigh rinne siad a gcuid féin dó. Bullaí Faire Pheadair. Iontach deas ar fad.